Koktisal dibor dam 12 hai tamo jorao Gabardoi Community Hall nogo kaichi ba ADC Village Committee ni Chairman, Vice Chairman no twi kaisa nangkukmani kokchap panda khlaijakha Tipra Mothani luajwng bai. Phaimanjakha TTAADC ni MDC Uma Shankar Debbarma, phaimanjakha Bisramganj Sub-Zonal ni Chairman Suron Debbarma, phaimanjakha Tipra Mothani adong Manav Debbarma agosong. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmani kitingwi Bubagrani twidulmung bai Tipra Mothano kwrak khlaina bagwino nangkukmani kokchap panda khlaijakha. Uma Shankar Debbarma, phaimanjakha Bisramganj Sub-Zonal ni Chairman Suron Debbarma, phaimanjakha Tipra Mothani adong Manav Debbarma agosong. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongmani kitingwi Bubagrani twidulmung bai Tipra Mothano kwrak khlaina bagwino nangkukmani kokchap panda khlaijakha. Khe Bubagrani bade tai sabo tongba? Bo simi se ha ri manai, tei kebo kwrwi. Wansuk di hai se tabuk mungsa kwrwi phokirok borok business khainani bagwi kwbangma party swnamwi twi phainai, gwnang khanani bagwi, nono thokiwi lama khiklai kwlangnani bagwi. Chini party se hamo hwnwi phainai, khoroknwi khoroktham phano phaiwi nokno sapainai. Aboni bagwi norok ta thokijak bai sidi. Ta thokijak bai sidi. Takhukno butharwi hamnani lama kwrwi, takhukno butharnani bagwi ta thang sidi. Takhuk khoroksa bipod kwlai tongkha khe, khoroksa siya wngwi tongkha khe, bono bujogwi sirinani bagwi wansuk di. Abo bebak siwo kok ya. Bebak kok samani ani bebak thik ya hai se. A thik ya o bahai khe thik khainai, nwng judi siwi tongkha khe, phari gana phainai, share khainai, abono sinani lama o. No hwnmani kok ya, borokni character bibhinno rokom hwnwi sama se. Chwng jemon oro jotono chehara sollaiya borok kwbangma, jotoni no khunju kwnwi, mokol kwnwi, bukung kaisa, bukhuk kaisa. Haiphano chwng chehara sollaiya. Chini tongmung chamung bo abo haino kisa kisa different tongo. Haiphano chwng abono mili lainai, baksa khe thansa khe kok baksa khlainai, chwng bwskango ma thanglainai. Haini bagwino chwng group ma khlaio, motha ma khlaio. Hai khe tini Bubagra saichungno khalai tongkha mung, chwngno samung nang glak kha mung. Maharaja no chwng rang khoroksa chubai mano, Maharaja no chwng kaisa budi kaham rwi mano, na Maharaja no chwng protect rwi mano. Haiphano bo chwngno nangjago, tamni bagwi pal khe samung khlainani, jotoni samung khlainani bagwi, joto thangwi thangnani bagwi, chini Tiprasarokni ostitto narwknani bagwi Bubagra saichung khlaiya, chwngno nangjago, chwngno jukti sano. Bubagra se chwngno bini buddhi naiya, sini naiya, bo sini jai sio, onek sijak, haiphano bo chwngno swngo, oro bono rwkhe bahai wngnai, omo hai khlai khe bahai wngnai hinwi nai. Khalai hwnkhe chwng bai chwng, chwngno level kaisa, kami kaisa tonglainai, chwng Maharaja hai buya. Chwng tangwi abono ba aswk ego wnglai ba. O swngnai, swngnai bo, bono swngnai kaisa chikonjago. O swngjaknai hinwi tongnai bo, bo swngjakya ni bagwi chikonjago. O jaga chini phase phaio, o jaga no chwng swkang puila kha kuar ma wnglainai, bujimani ma tonglainai, understanding ma tonglainai. Chwng naidi, jephuru phano dol kwnwi himwi thang phuru, khoroknwi thangkha hwnkhe, phare ang poisa rwano hwnkha hwnkhe, tei masa bo hwnna naidi, ang rang rwano hwnkhe. Ar jodi bono hwndi, poisa rwna, ang man biya bo, nwng bo, nwng poisa chordi, hwna hwn hwnkhe naidi. Gabardoi Community Hall, hai khe ba, oro tini Golaghati Block Committee tai Village Committee ni Chairman, Vice Chairman, Member, tai District Committee jara tongnai rok bai tini oro kok sak bai kha. Oro kok sak mani khe hai Golaghati je Bidhan Sabha kendro kalaimani, abono bahai khe sajoknai, bahai khe o Tipra Motha je tongmani kisa percentage ba ongso tongkho Tipra Motha phaikho, abono no bahai khe tubunai, abono tei chwng tini kok sak bai kha. Tai teibo important hwnkhe primary committee o koyekdin bisingo khanani wngthung hwnwi saklai rijakha, tai booth committee rok. Omo kheno chwng tini kok chaplaiwi bwsangni samung bwtang rokno agulainai. Tai hwnkhe chwng dorkar thansa. Bubagra je thansa mano, o thansani o Golaghati kendro jate joto chini borok tongnai rok jotono thansa khe oro phainani wngthung hwnwi tini program khaijago. Khe kisu ongso borok tongo tabuk phaiyakho kisu party himwi tongkho, BJP, IPFT, bongno tini o program bisingtwi sana muchungo. Phaidi ayang, IPFT, BJP hinwi kuno ta uansukdi, chini Greater Tipraland Bubagra je naimani chini bongno je birman wng tongmani phiyokna bagwi o jaga phaidi hinwi tini o bisingtwibo tini saklaijakha. Oroni je jara member tongnai rok, block committee ni ba chairman member tongnai rok, borok bongni nogo thangnai, bongno koinai, phaidi, o jaga chwng thansa khe phan rak rwthani tei borok kwrak khainani bagwi bongno phaidi hinwi borok bo koinai. Hwnkhe tini aoroni bisingtwi ang sana muchungo, kebo tai yang yang party ta uansuk sidi, chini borokni ektono lama Greater Tipraland chini borok basina bagwi. O tini o choba chwngno phunuknai chini bubagra. Bubagra jehetu tabuk chini birmanno phiyokna bagwi Greater Tipraland ni choba khaio. Oro chwng jotono joto party je tongnairok thansa wngwi tini Tipra Motha wngkha. Hwnkhe o jaga je thansa wngwi choba khaima jaga jotono phainani wngthung hwnwi chwng tini kok chabaikha. Chwng o bubagrani logi teibo phan rak rwnai, bubagrani je choba khaimano, je uansukmanino success chwng khaina bagwi, phan rakna bagwi chwng oro kok chabaikha. Hwnkhe phainai bwskangono chwng teisa omo khe hall o program khaiwi aboni step tamo wngkha chwng teisa next program khaijaknai aswk wngkha. Koita VC rok tini, tini aswk bai khna? Chwng tini chini oro 15 ta VC khopjak tongo, 15 ta VC ni joto leader tongnai, tai chairman, vice chairman, member rok tini manjak phaikha o jaga. Hambai.